Senta, ca sta a casa mamma. Ma raccom, ma fa figura 'e merda che ti chiama una capata in faccia, ti struzziano senza. Non ti preoccupare, Ma non può scemo. Non fa figura 'e merda. Ma raccomando. E signorine caprichine fanno amore che marucchine, marucchine vanno annanzi. Agno! Ah no! Aima! Carolì! Aima, non mi venuto a trovare! Ma perché sei perso? Fatta zia, ma non fa cominciare a fare stronzo, mannaggia la miseria! Come va sta visita, ne? Niente, ma stiamo a fare la spesa, ci trovo a avvocato di mamma, trovato a posto. Trasite, trasite, Ma posso essere? trasite. Trova. Trova. La verità proprio a me sto fatto non mi pare buono. Ma la verità che si può fare? Mm? A chi sto che la faccia più brutto del solito? Che è successo? Ma la verità tu, che sei creato? Ma mo parla is, cioè parla l'uomo. L'uomo? Chi stai uomo? Quale problema? Fosse tutto questo problema, caro lui. Giustamente sta all'uomo. Dai, ci capisco. Vai, Ciro, va, va. Parla Ciruzzo, per l'uomo. Io? Ah no, ci vorrà 50 euro. Che? Non ci devo io. 50 euro. Che? 40 euro? E che fa con 30 euro? Si 20 euro sono assai. Te che 10 euro? E portami 5 euro di sta non. Hai capito? Oh, ma mo ne sogniamo perché ti ma poche spese. Grazie, no. Ciao! Ciao, ciao, mamma, mi sentite? Andiamo a cattare roba, capito? Ciao. Uè, portone! Ne c'è una piscatella! Ne vedo senza botto! Quando è che io lo portone? Ma mi ragazza scostumata per qua la mamma! Ma che cazzo, ma non è? Quanto lo farà Big Babbo? Le parlo Hai capito? Quando vede che io non lo porto, io sono a Big Babbo, si nasta chi si chiama una capata botta della tasta mia serie, hai capito? No? Mi ragazza che stai scendendo il costumato! Caro, che è stato? Caro, No! Caro, che è stato? Ma sfogo! Ma caro, ma Sto cazzo, Big Babbo! Vedi, caro, sta all'uomo, caro. Ciao. Ah, senta, ma ci può, ma che ma fare? Oppure ma... Ho detto figura di merda, ma vattene a casa, tu smetto c'è, c'è tu conosci la ma Becky! Uè, che sta succedendo, ne? Ti hanno mandato te! Oh, che maraffigli, ti capito? Assunti è una scostumata! E il cane non ha detto perché quando viene se ne va e non chiude mai il portone, capito? Mi apprezzano! Brenzo la mamma! Ma ha chiamato Brenzo a me? E ne è seduto! Allora ci capite buono! Mo ti squadra! A te sto aspettando, già tengo la mazza pronta, già squadra gli atti, vieni! Oh, ma che succede mamma? Mi sembra da ficcoso come Tarzan! Scendi nella strada logica, scendi, scendi! Vai mamma! Chiama Assunti e sono la mamma di Carolina e sono la numero a fare strascino. It's the one and only D-O Double G. Che schifo, te lo ripeto.